berdad ta asina cu awe ta eigenlijk e prome dia di un serie di varios reunionnan publico cu nos ta bay tin, iniciando awe te cu otro siman dia diesnuebe. Awe nos a inicia cu e tratamento di e presupuesto supletorio dos, dus esaki ta e di dos presupuesto supletorio cu ta wordo presenta pa aña binti 23. Y manera cu mi a trece dilanti caba publicamente, e preocupacion ta grandi pasobra siman pasa caba nos a tuma nota di cu e ley a wordo entrega na Parlamento di Aruba, cual parti di dje no ta tin un conseho di Raad van Advies. Y nos a tuma nota despues cu gobierno, den e caso aki Prome Minister, a haci algun declaracion publico unda cu ta bisa cu no ta tin necesidad pa esaki, cu e 1.2 miyon cu nan a pone extra pa DOW pa e incinerator no ta necesidad, no tin, no ta necesario pa busca un advies riba dje, locual cu a pasa ta completamente contra nos constitucion. Minister President no a hiba palabra awe ainda, pero mi ta sigur cu ta bay purba bira e retorica di bisa cu ta malinterpreta ley, pero den e caso aki, mi ta haya ta echt lamentabel cu gobierno y Prome Minister di Aruba ta, ja, presta nan mes pa haci e acto aki y tambe cu nos no ta respeta e procesonan di ley manera debe ser na Aruba. Fuera di esaki, mi ta kere e hecho di cu awe gobierno ta bin y kier purba gaba di cu tin un maneho elocuente pasobra a resta 25 miyon e aña aki of ta tin meevallers. E realidad ta cu nos mester recorda pueblo cu e placa cu nan ta papia di dje, e 25 miyon einan cu nan ta menciona, ta placa cu nan ranca for di comunidad aki. 7% BBO a bira e aña aki, nan a introduci un BBO aan de grens, ora bo wak e lista di belasting cu a nan haya como entrada, cu nan por gaba cune awor cu nan cu nan tin 25 miyon, mi mester recorda nan awe mainta cu ta placa di pueblo, placa di cartera di comunidad. Un ta cos cu nan a maneha bon, of nan a spaar kinan, of nan a haci cierto cambio nan, anto nan a resta, of tata tin meevallers pa nan inverti, of pa nan usa awor akinan. Pero esey ta, ja, e retorica cu nan lo kier hiba ta cu ta nan ta gobernando corectamente, y nos tur sa cu e realidad ta diferente. Den nos por wak tambe den e documentonan cu atrobe Raad van Advies ta haci pregunta con por ta posibel cu nan no ta mantene nan mes na e personeelslastennorm, dus nan ta bolbe surpasa e norma cu nan tin pa mantene nan mes na dje pa locual cu ta gastonan di personal den gobierno. Mi a haci tambe algun pregunta tocante e hecho di e situacion di Saba. Nos ta wak cu mester inverti, nan ta pone como eenmalig, pa yuda Saba sali for di e situacion financiero cu nan ta den door di e situacion cu a bin ta desaroya su mes ultimo lunanan. Y tambe mi a haci algun pregunta na Minister di Deporte y Enseñansa, pasobra mi a wak algun cambio cu a tuma luga den e caso aki, e proyecto di stadion na Dakota y tambe pa locual cu ta e luznan na Palo Marga, a haci algun cambio di algun bedrag di post di school pa e dos proyectonan aki, cual laga mi reitera, en principio mi ta sigur hopi contento cu ta, ja, e proyectonan aki ta gaande, deporte tin mester di dje, pero mi pregunta na dje tawata ta, por ehempel, mi ta wak fe Maria College a kita 170 mil, for di Colegio Arubano a kita 200 mil, anto mi tawata kier si pa e minister por a elabora awe mainta kiko ta pasa dus cu e bedrag einan cu nan a kita fe dje scolnan, con nos ta bay yuda e scolnan e ora einan, den ten koste di kiko el a bay. Pero manera cu pueblo tin costumber di sa, na lugar di haya un contestacion elocuente, locual cu tawata tin ta retorica di politica, di pasado, cu ken a haci esey na 2014, unda abo ta ta, anto esey ta e tipo di reunionnan cu ta wordo hiba den Parlamento, pero esey no mester kita ni pone cu anos como miembro di Parlamento mester keda haci nos trabou, haci nos preguntanan y sin mas nunca perde speransa cu e dia ta yega cu e nivel di e instituto aki of e organo aki lo subi finalmente.